Huriani Tuhata di bagasan Yesus Kristus, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Sahat mahita tu Minggu Trinitatis napaupaton, hasitulu sadaun ni debata. Topik ni Minggutta sadarion, mamaritahon, huhut mangulahon hata di debata. Tapasonang marohatta, marid de mahita, sian buku edde, nomor 560 sia, ayat sada sahatu ayat tulu.
mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di parbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Songonod do hatani Tuhan Jehovah, idama, ahu, apana ausad diri, uso-uso sogot di biru-biruku, jaluluak kuna sida, songon pangalului ni parmahat di punguan ganup ari, uju di tonga-tonga ni biru-biru akan nama pari ibana, suang songoni ahu, mangadului biru-biru kusogot, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, naso marmula, naso marujung, di parbaga hodo marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, lehonommu hasisan ni dosa, hati gora dohot hanguluan saliling-liling na dihami, asima roham, lehon madihami, say sungguli jala tugu-tugu rohanami, marhite-hite toddim, asa hululi hami pangurupion sian ho, malorope pangujunan tuhami, saya pahot rohanami, asa tungpor sia hami dihatam dohot di bagabagam, asa jupang hami hasonangan saliling-nililing na, mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita sian buku edde nomor 247 ayat 3 dohot ayat 4. Tatangihon ma patik ni debata di bingkutta sadarion imasian Jakobus sada ayat 22. Alai gabe siulaon hatai mahamu unang holap pananginangi akan apa ototohod dirina sahalinai. Alai gabe siulaon hatai mahamu unang holan pananginangi akan apa ototohod dirina imasahatna atong rap mangidugogo mahita tu debata lahu mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulahon nahobar tu patik mi. Amin. Mari dehita, sian buku Ede nomor 114 ayat 1 ayat 2.
tato poti madosat tatu dibata martang yang mahita. Ale Tuhan debata jala dabadia jala nabonar. Para si roha jala partaluk ni roha jala nabasar doho. Saya marpangulahi maroham midahami. Dibaheni saya sama sudi dosa nami. Dang adong nahu pengasahon hami dukon asini roham. Hati goran na pinatupani anak mudo nahu pengasahon hami tujulum. Dibaheni pasonang jala pauli mahami akan hinokopni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tuha sasan ni dosa. Adong do dihita situan ni malim na songoni. Nahudul di siamun ni habangsa ni hatong amon di benua gijang. Dibahen tarbahen ibana do panguluhon ro di ujungna. Akan nasadok ro tu dibata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana totong asa ditangihon nasida. Hasangapon madi dibata na di gijang. Amin. Mari dehita sian buku edde nomor 160 sia ayat sada dohot ayat tolu. Tatangihon ma turpuk epistel di minggu ta sadarion natar surat sian Kolose sada ayat sada 1 ayat 14 tajahama marsika soring ahu surat ni si Paulus apostel ni Kristus Yesus sian lomone rohani debata doh Timoteus dongani.
Madok maulate do hami lahotu mangyakon hamu tong-tong tu debata amani Tuhan Yesus Kristus. Alani sihiremoni naung diparadi di hamu di benua gijangi nunga dibige hamu hiani marhite-hite hata hasit tongani ima barita nauli i. Songonido di guruhon hamu sian si Epapras dongan saulaoni nahina holongan ay parhalado ni Kristus na haposat do ibana humokop hamu. Dibaheni dung hubigi hami i dang masohot nang hami tumangyakon hamu jalan mangido asa digohi di hamu patas ni roha manadalo mani roha marhite-hite nasa hapistaran dot habisuhon partud dion. Laos gadda di hamu panadaun di dibata gabi margugo situtu hamu hobartu gogo ni hasangaponi makorhon na sahabengeton dohot labas ni roha mardongal las ni roha. Ainunga di roro hita sian komgoman hahulomoni jale di pausat hita tu bagasan harajaun ni anak haholongan ni rohana. Ima sahatna martua ma akan atungangihon hatani dibata jalan peopsa. Amin. Mari dehita sian buku ede nomor 417 ayat sada dohot ayat tolu. Siaw tai songon nahina tidak kon dong atas hapor siaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di bata jahuba ido ama parguguna suhatu dusan nat palangi dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni di bata jahuba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabegabian sianton di perbadia andorang suhabuguan ido tuhata na tumaon na birni di panghuman selaku nama terpajal regana di habna silang
na tuatu bano turu dong ditanam, na mulak mangulu di hari batuluhon, na manai tu surga, la hundur tu siamu ne debata Jehovah, amanai parbuko na suhatu dosani. Di simai bana pai mamulak suku tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohotna. Au porsea diton di porbadia, jaladong sada huria nabadia, huria atau pandai halak Kristen akan nabadia, dohot di dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulu sugut daging ni halak na umate, dohot di hanguduan na surat sudah. Amin. Tabi gema titing ni huriata. Huriani tuata titing namasa di huriata di Bagasan Minggon tanggal 10 Juli 2022 na perjulu ruas nataba tajalo do gabe ruas ni huriata Ruth Kristina Boru Hutauruk tanggungan ni keluarga insinyur A Hutauruk inangi Boru Sitorus narosian HKBP Resort Serang distrik 21 Banten. Ingaran nasida di Jalan Swadaya, RT 007, RW 006, nomor 34, Kelurahan Kelapa II, Wetan, Manang, Wik 5. Napaduahon ruas namar sahid. Tabuam madi tangyakta akar ruas ni huriata na di Bagasan Parsahiton. Naparjolo nonya tapubulun boru napitupulu wiksada di Rumah Sakit Polri. Amang J Manalu week 2 pemulihan di rumah. Nonya Manalu baru rumah Horbo week 2 pemulihan di rumah. Samuel Silitonga week 3 isoman. Nonya S Silitonga baru Lubaturuan week 3 isoman. Akursio Silitonga week 3 isoman. Martalenta baru Siahan week 5 di Rumah Sakit Ridwan. Nonya M Hutajulu Boru Silalahi week 5 di Rumah Sakit UD Ciracas. Albert Abner R Manalu week Sia di Rumah Sakit Pasar Rebo. Kenjo Papahan week Sia di Rumah Sakit Balaraja. Amang T Siahan week 10 di Rumah Sakit Polri. Nonya Manurung Boru si Hobing week 10 sada di Rumah Sakit Siloam. Samuel JM Situmorang week 12 di Rumah Sakit Eka Hospital Kota Wisata. Napatuluhon ucapan syukur bulanan. Sadarion papungu peliat dohita songon ucapan syukur bulanata. Tapasaha ma sian iasni rohatta songon perbueni hapor syauta. Napapaton jadwal Parguru Malua tahun 2021 2022. Hari Minggu 21 Juli 2022 di permingguan pukul 10.00 WIB patupaun di huriata do maka tidakon hapor siaon. Parguru Malua tahun 2021 sahatu 2022. Do mutusi patupaun di huriata do tanggal 10 Juli 2022 ujian lisan pukul 13.00 WIB Rap Dohot Natoras tanggal 10 tanggal 17 Juli 2022 retret tanggal 27 Juli 2022 JR pukul 16.00 WIB tanggal 31 Juli 2022 maka tidakon hapor siaon pukul 10.00 WIB napalimahon Dewan Koinulnya Manang Seksi Sekolah Minggu. Jadwal kegiatan perheheon Sekolah Minggu Distrik Walu DKI Jakarta. Sadarion patupaun ni Sekolah Minggu ni huriatta do performance tortor di gereja di permingguan pukul 07.00 WIB. Sadarion patupaun ni Sekolah Minggu ni huriatta do performance vokal group di gereja di permingguan pukul 10.00 WIB. Hari Sabtu 16 Juli lomba vokal grup dohot tortor di HKBP Podomoro. Hari Minggu 31 Juli 2022
puncak perayaan sekolah minggu distrik Walu DKI Jakarta di Sopo Marpikir. Paunopon sermon punguan lansia. Hari Selasa 12 Juli 2022 patu paun ni huriata do sermon punguan lansia. Masuk pukul 10.00 WIB. Maringanan di GSM Gloria Lantesada na niuluhon ni paditata. Na papituhon pelayanan Komisi Kasih Juni 2022. Hari Rabu 10 Juli 2022 patu paun ni huriata do pelayanan Komisi Kasih dimulai pukul 10.00 WIB di GSM Gloria Lantesada. Na pawaluhon Distrik Walu DKI Jakarta hari Kamis 14 Juli 2022 patu paun di Distrik Walu DKI Jakarta do kebaktian Padang seksi Parupuan Huria Maringana di Jalan Raya Tajur kilometer 4 Pasar Mukti Kecamatan Citerup Kabupaten Bogor dimulai pukul 08 sampai 13.30 WIB. Dohot peserta 10 halak atau Huria dohot kontribusi 100.000 per orang. Napasiahon tahun kesehatan 2022. Hari Sabtu 16 Juli 2022 dimulai pukul 15.00 WIB di Patupado Payason Rumah Ibadah Manang Gereja Utama. Nama ngulahon ruas ni Huria sian wik 2 na niuluhon ni situa wik. Napa 10-hon papungupelian. Hari Minggu 17 Juli 2022 papungupelian do hita bahen pelian tu ulaun hatopan HKBP. Nomor 10 sada kunjungan gerejawi Manang Tamu ni Huria. Hari Minggu 17 Juli 2022 di permingguan pukul 10.00 WIB. Rodo Tamu ni Huriata sian punguan lansia HKBP Resort Cipayung Cilangkap. Nani uluhon ni pendeta Sanga Harapan Tumanggor. Laos patubugi hono ni nasida do ede puji-pujian di permingguan ini. Nomor 12 papungupelian hobar tu program kerja ni Huriata tahun 2022 marhite tiktingon pinangido tu sudah ruas ni Huriata naso pasahatun peliat tahun asa di pasahat bima peliat tahun tu Huria Manang tu situa wek nabe do mutusi sadarion tiktikonota do akka guar-guar ni ruas ni Huria naung pasahatun pelian tahun di mading ni Huria Manang na di jolo ni gereja. So ma tikting akan nama ngihut bui ma tajaha nadong di warta tabe molate ma di tuhata. Tabi gema ede puji-pujian sian kor ina Teresia.
diuduti kor ama. Tapahihut-ihut ma penampilan ni anak kota sekolah minggu.
Maridde mahita sian buku edde nomor 714 ayat sada dohot udutna laus tapasahat ma peliatta sada A dohot peliatta sada B.
Dehon ayat 2. Tuhan damai ni debata na sumurung siyan sa luhu roha. Ima mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Urian itu hatta di minggu ta sadarion ima minggu paupatondung Trinitatis. Tatangi homma hatani debata nagabe berita dauli di hita latar surat di 5 Musa bidu 30 ayat 10 sada rodi 14 dohot topik mamaritahon huhut mangulahon hatani debata tapai hutihu ma hujahami songonom mahatana ayat 10 sada ai patikon na hutonahoni tuho sadarion dang masok kalhudi ho manang maholakku dada di banuagit jang hatai ubay polay kodohonomu isaula ning sikat nami manang tu banuagit jang asa mangalap sadihami dohot patubige hos satu hami asa ulahonon nami nian jaladada di baribani laut hatai ubay pola ikodohonomu ise ulaning sikak nami taripar laut mangalap sadihami dohot patubige hosa asa ulahonon nami nian ay matcay donok do hatai diho di bagasan pamangam mutahe dohot di bagasan roham asa ulah honomui di sima sahana horas madihita saluhuna. Jadi memang adong do paduk ni na tua-tua falsafah naung jut rupani taboto madokon horbo di padang bolak majapal di balian molo swadar roha molo solomo roha Muhammad gudang masih dalian horbo di padang bolak majapal di balian molo swada roha molo solomo roha. Kalau tidak senang, kalau tidak suka gudang ragam maka sidalian. Jadi lapatannya bukan persoalan waktu yang tidak ada. Bukan masalah kemampuan sebenarnya. Tapi masalah kemauan. Rohana do naso dilian. Acugari dilian rohana budui. Kadang ini jadi masalah. Memunculkan alasan-alasan. Sesitongna sederhana, bohado hita merubah kata, hata, alai, gabe, tungpe. Jadi sederhana sebenarnya. Bohado hita merubah hata, alai, gabe, tungpe. Kalau bahasa Indonesia merubah alai, tetapi menjadi walaupun. Jadi misalnya songona markur, nalomo roh aku markur,
alai takku to maride. Dengkat dosongoni. Seharusnya yang kita rubah dakku to maride. Walaupun begitu, doh markur. Jadi bukan memunculkan alai, tetapi walaupun nalomoro aku marta rompet, alai dangaruk kosakku. Seharusnya walaupun dangarong kosakku, hupar duke tido mangulus tarompeti. Jadi sungguh beda sekali nuansanya ketika kita mengatakan alai doh tungpe. Memunculkan alasan tapi justru walaupun menerobos alasan-alasan. Juga ada dong mandok tuhita rupani. Bahasa orang rohamu warisan natuari. Iya dah. Nggak siap pami. Habis rohudan. Itu mah bedang rohami. Seharusnya walaupun rohudan. Rohami. Pasarang rohamu natuari pertangyangan. Angai rohami idealan. Ay roma telepon sejabu. Pak ma datang tulang. Agak putar mahamin na. Habis sitong na. Alasad dusudi. Rohado tung pero tulang dan sudah tami pertanyaan kesungguh itu sitong. Jadi bukan persoalan kemampuan, tapi apa sejauh mana kemauan kita untuk melakukan sesuatu. Talului dua alasan, gurak tarula bataki bortian. Manang marsitu tuduh kita manggulahon. Odwa sadidok di awal di trupuk tahun molo tapai hut. Secara khusus taringuk tupatik. Ay patikon na hutonahoni tuho sadarion. Dang masuk kalhudiho. Bahasa Indonesia ini tidak terlalu sukar. Patik nahu pasa tu sadarion. Ini sederhana. Ulau namuradon. Dang nasok kalon. Baka didok mungse. Dang maholakku. Tidak jauh. Baka didok di ayat 14. Donok dohatai diho. Di bagasan pamangam mutahe. Di bagasan roham. Jadi alasan dorupani na pinatupa-tupa ni Jolmon. Dak terulay suyula hudope tak tolap. Seharusnya sebagaimana tema atau topik minggu kita saat ini didok dison mamaritahun huhut mangulahun hatani debata. Mamaritahon doh mangulahon mulai duduk inaterisi nak keneng hehe maho hubas maho ringgas maho lamar hua la pasangap perdebata nina amanak kaning. Jadi jangan mencari alasan dak terulahi tai dang arong tiki. Ini bukan persoalan waktu. Ini bukan persoalan kemampuan. Alai luruh mangulahoni disok di kita bermasalah. Adong do obat talak persikola jupang ma itu ngedalan rona sari do marupani ay karijuh kurupang pertaina daku karijuh ba aku karijuh ko daku karijuh ko obat talak kal kidang makarijuh bana mai so tunggi hukup pitan non gampang de murado non alasata non alasata song nombain dan nasada terlebak mah kita duka bisa no pelajaran ini baru masuk kita
Cocok naruhani nasada. Ngaring nih terlebat mahita. Alasat tak terlebat kita. Taruhkan no bocor ban yang angkau tak sae. Mantap dututui. Cocokin. Pai memang selesai pelajaran nih. Kalau selesai masuk Malaysia. Kok terlambat? Itulah Pak. Bocor ban angkot kami. Oh, tapi hudul manggona bocor. Selamat narwana sida. Aman. Apa nak piga liling Roma guru ni ibu ma obat lebar harotas. Ibagi lagi sada bi. Tulis semajo bedia nona bocori inna. Jala tulis sama muse ado angkot munai. Misalnya Metro Mini do, Kopaja do, anggo itong bingung mana sih dek. Suara kuat ayami nak kaning bekanan muka manang belakang. Suara kutaring uti ayami nak kaning manang kiri manang kanan. Ado guar ni angkot munai. Dangarong nak kaning ni taring ngutan Metro Mini do, Kopaja do manang dia do. Ujung dah songoni mak. Nasara ban depan kanan, nasara ban depan kiri, nasara ban belakang kanan. Opat talaki opak maalus. Guarni angkot naik penangi foto. Iya nak Kopaja do manang. Karena memang mereka mencari alasan. Dan orang yang mencari alasan akan terus mencari alasan dan akan semakin berbahaya. Semakin kita melakukan sesuatu perlindungan dengan bohong, maka bohong berikutnya akan muncul. Ido na disungguli, na dipengot si Musa, tubang sonai. Molo 5 Musa, bahasa Indonesia kitab ulangan. Bahasa di kitab ulangan diulang-ulakon si Musa memudai. Asa muncul kemauan. Bukan muncul alasan. Patiko nahuto nahuni itu hosadirun tang nasok kali, tang naborati. Patiki sederhana doi. Di pamangamu doi, di roham doi, bukan di tempat yang jauh. Dan kamu mau melakukan itu. Allah doh mangulahoni, iduna disungguni. Kalau mengenai kemampuan, pasti mampu. Dang dipatuhu ko Tuhan itu hita naso tolak taulah. Alai olo do hita mangulahuni. Molo si Paulus madoko di sada Korintus sia ayat 10 molo so salah. Marjia ma'au molo so hubaritahun berita nauli. Celakalah saya kalau saya tidak menyampaikan firman Tuhan ini mana. Jadi dia punya kemauan. Tidak persoalan mampukah dia atau tidak, tapi maukah atau tidak. Jadi jelas lo di son topik tahun tema tahun mamaritahon huhut manggulahon hatan di debata. Kita tidak ditanya mampu doh manang dah. Alai maukah kita? Khobar tu topik tahun ditegaskan diajak kita asa mamaritahon mangulahon. Adong dosa do penginjil di sada daerah yang betul-betul dilarang mengabarkan Injil. Allah yang guibana memang mamaritahon doh mangulahon. Jadi sada tiki ditakuk maibana. Allah saya terus marbaritai. Itakuk maibana pamasuk matu penjara. Asam nang saya marbaritai yon ninna. Ternyata ketika dia ditangkap dimasukkan ke penjara, justru di penjara dia semakin semangat memberitakan marhite nasai maridde. Dia menyanyikan lagu-lagu gereja di penjara. Ternyata juga ada orang yang mendengar, tertarik mendengar. IBG itu bunyi dini bayan di naruhana. Langsung dihutok kalakan, langsung dohok maridde. IBG halakan, langsung dohok maridde. Akhirnya sungguh banyak orang-orang yang di penjara itu bernyanyi. Bagaimana mengamuk mah si perpenjarai. Pina masuk ke penjara lah saya berbaritai. Habis bekas penjara itu berbaritai.
Akhirnya pamasuk mana tu ruangan isolasi. Dan tu ruangan sel songoni be kamar-kamar, tapi itu tempat isolasi tersendiri. Tapi ternyata di tempat neipe, di tempat isolasi ini, mari dirusak halakna. Bahasa tarbuto mari di tiki mangalan idahan sipiri penjaga itu ibana. Bibiki ngamari di mana sih? Ujung dah melapor mah. Ay tunggu mari di mana tu pesalakna. Ay waruin na. Tok toy mata pakaluar mah. Sia selisian isolasi na. Pakaluar mah. Ale boto hamudu adu hukuman na. Asunak saya mari di bebeyor tapongkol madilanin na. Maka lidahnya dipotong. Potong. Barang mari di bebana tunggu pongkol dilana. Ale boto hamudu hamadi bulan mana. Gabi martopaki bana. Bakulan sa martopaki songoni halak pe mabigi asing topak-topana dihutum sih. Orang lain yang mendengar tepukannya ikut juga bertepuk. Orang sana juga ikut bertepuk. Ujung naga memang topak sudah. Ada wana maben tusun hukuman. Mau napa tak kakuran orang di Sibiri. Ya luhum batu pimpinan harus songon nasing do bereng bayon. Mata pongkol dilan nah petong martopakin. Udah potong lagi tangannya inna. Tak potong matangan inna. Ujung dia potong matangan naik. Dia tidak bisa lagi bernyanyi, tidak bisa lagi bertepuk. Apa kami merijak-ijak memang, mangalupa-lupa songuni. Tuk. Halakapi begi, tuk. Las doh, musi mangalupa magrijak isan. Isapi songuni, kami merijak, musi. Ay buwana ma. Ay taratu sa peboharo bayon. Lidahnya sudah dipotong. Tangannya juga sudah dipotong supaya tidak bertepuk. Sonari kami marijai, doh mapak na itapongkolin na. Belos doh mapak na ipongkol. Lasima permatina. Yang mau saya katakan, mamaritahon huhut mangulahon hatan di debata. Dang mauli. Molo maul pe kita do pamaul maulhon. Dang borati. Molo borak pe kita do napa borak-boraton. Tuhan mengatakan, neang dui, di pamangammu dui, di roham dui. Alani do tanggung jawab ta di hita saluhna. Marhite panggul mito ni ngolu tahun di dia jala tu dia pe hita satu tugas tanggung jawab yang diberikan kepada kita. Nahu to nahoni tu hosadarion. Dang masuk kalhu. Tidak yang sukar. Tidak yang jauh di langit atau di seberang laut. Tapi itu ada di hatimu, ada di mulutmu. Alani naing matutu tapataridahon. Panidangot ta songona taruh nakani. Dang gawe si mate-mate hita. Tapi mari kita tunjukkan. Jangan cari alasan untuk melakukan yang baik. Tapi teroboslah alasan. Marhite unang tadok alai tumpe. Saya naik kuliah dunian. Alai dang adok kepekku. Sidohonota walaupun tidak ada uang saya, alai ko pasahatok kudo. Unang songon istilah ni halak bataki hacik do mandang guruhon na suadena. Hapi alasan na do nasoro mangalia. Tohodo hacit mandanggur hunna suada. Tapi janganlah kita buat itu bersembunyi di balik ketidakadaan. Ada banyak hal yang bisa kita lakukan melalui langkah hidup kita, melalui perkataan kita, melalui gerak tubuh kita. Tuhan tamama masu-masu martang yang mahita. Oleh tema Tuhan disungkuli doho hami di permingguan nami di tikyon. Asa hehe hami hobas jalaringgas lau pasangapon lau mamujiho marhite panggulmiton ninggolu nami neang dui dang maul muradui dak susah di pamangan nami dui di rohanami dui
Alani paingot mahami Tuhan. Marhiti todimi. Asa todimi namian na mangulu na mangula lahu manggurdak kami. Lahu mangulahon hatami. Tuhan nami hu halasok kami do didikon ala tabbaruas ni huriam. Ruth Kristina muruhu tauruk. Sehoma tutu mamaso-maso. Asa marhite hadirionna di tonga-tonga ni huriam haka bepe cibubur. Parsidohok nasida mamaritahon dohot mangulahon hatami. Hu halasok kami do Tuhan akaruas ni huriam. Nati na baammu umur di nasida. Tabay manang hahipason. Tabay magogo nasida. Asa gabi parsidohot mamaritahon dohot mangulahon hatami. Nang keluarga na marulang tahun parsaripionna. Sepasikop Tuhan pasu-pasumi. Ikot di bagasan roha na marsiha holongan. Asa marsite pardalanan ni rumah tangga na sidey. Gabi barita nauli maka tidak koko. Pasu-pasu Tuhan na sida. Rabdo akka pinoparna. Suang songoni matahya kana di bagasa parsahite pe tuhodo pasahat tami. Leho di nasida bengit ni roha Tuhan. Asa molo pe di bagasa parsahiton nasida. Dang sudda nasida mamarita hokko. Marhite si taunonna. Alani tuho pasahat tami nasida ganup marsada-sada. Nyonya tapu bolon boru na 70 amang jema nalu. Nyonya jema nalu boru rumah horobo. Samuel Silitonga. Nyonya S Silitonga boru lubaturuan. Akursio Silitonga. Martalenta boru syahan. Nyonya M Hutajulu boru silalahi. Abner R Manalu. Kenzo Pakpahan. Amang T syahan. Nyonya C Manurung boru syobing. Samuel JM Situmorang. Dohot akana suha gora kami Tuhan. Tuho mau pasahat kami nasida na di bagasan persahitoni. Homa maddauni Tuhan. Asa marhiti paddauni mi. Gabi dohot nasida makatidakon. Mamaritahon. Huasom. Dohot holong ni roham di nasida. Song-songonima. Upasahat kami tu ruas ni huriam siada danak sahat tu damatua. Homa mangaramoti mamasu-masu. Sibur magurang matuhanak ka poso-poso. Lambar bisuk matuhanak ka namar sikola. Jepang karejo na mga lulupar karejoan. Suang-sungunin na mga lulurokap homa na batuduhon. Akan na marumah tangga na makasihuli pinopar. Homa Tuhan nama masu-masu perbuin ni bortian yak kaina. Asa songon na didok mi Tuhan marpinopari na sida. Pasahak may ditikina. Mangguhi las ni roha na sida. Suang songon ni manang akamanami inanami di parkarejuan na. Manang na dia maragam di parkarejuan doh partiga-tigan nay. Paingot pasungkulhon na sida Tuhan asa marhiti ulon nay. Ima dalan nasida mamaritahon dengan dibasam. Ima dalan nasida marbarita nauli. Asa takas marhite ulaw nasida marsangap guarmo. Song-songon ni makalan siya Tuhan homa na mamasu-masu. Songon na didok ni hatam do lam martabba umur. Martabba hatuaon. Suluk nang hangaluton. Totong mapabengek rohana sida di tonga-tonga ni hanguluton ala ni hatuaon. Asa totong marlas ni roha unang tubu akka holsodo akka ngutungut. Ala di hatuaon na sidai ho malam marsangap guaram muma saya dipuji dipasangap. Molodong na mga dupi hamaolon pergugoy Tuhan. Hamonakon na sida di tonga-tonga ni kahamaolon na binulus. Asa tongjuk palas ni roha. Pasatami ka program ni huriam nalaw si patupaon. Seho mamajuluani.
Leholas ni roh di panitia lau mangulah kaulaun. Asabui bekerja sama do perhala donang ruas ni huria. Gabe lamar mulia marsanga guarmu di HKBP Cibuburon ala nusudia ka program do kegiatan na pinatupani panitia tahun kesehatan. Ali Tuhan nami song-song ni kay na kun nami sikola minggu ho mama masu-masu. Nungga di patari dahon nasida panggul miton dingoluna dalan nasida pasanga pokok. Saya perbisuhi nasida. Asa marsite hadirun nasida be mulai dak danak. Saya ho di pasangap nasida. Tuhan nami perdosa dohami. Sesa dosa nami da godangnya si roham. Asa tamah hami di julum. Mariti Yesus Kristus jalo matang yang nami. Amin. Mari dehita hut pasahatun piliata.
kita saluhuna. Tatang aku mapiliata tuado pandi debata martangi yang mahita ali debata mana mina di banua gijang hodo haroron di saluhut silelon nadingkan do nasoli basa nama ulutus upasata mi masian nani lohon mi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabiok nutus di jolom pasu may jala ramoti asa huparasya kami pilihanon pati bulan harajaon mu di tonga-tonga ni huriam doh di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami godang nisi leho-leho mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomo ni roham di bano tonggaun songonda di bano gijang. Leho matu hami sadarion hangguluan siapari. Sai sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami tugihun tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakot Tuhan debatama bohina tuho. Jala diparsarohomma damena tutodim. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati.
Oscar gimana ya ngurusin bayi ini?